pod kani pagayam tayo amaya saan mapud puno anagan tintay idrama ita. Ngam sakbay na kablawan tay pay ni Ma'am Janet de la Cruz ni RJ Gimayen dita San Juan La Union. Kani Marites Heart dita Cagayan Valley. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kasimanti ko na ni pagayam tayo amaya. Dear manang biyanang, adda pabritok amanugang. Dua ti manugang ko. No apay anak ko nakapaboritok ti maisa manugang ko, iso tinak isalaysay. Manang Maya, intun bigatan ti birthday. Word, Elay. Mga yabak taw iti kadwam nga aglutaw. Tapno saan ka marigatan? Ayos lang kanyak. Basta sa pagtaglutaw, malpas ko siguro. Mga yabak laktan, tapno sigurado. Ay na. Excited akong iti masungad akasangay ka. Agsasala tayo to, Elay. Manghayrak to iti sound system. Tagsasala tayo man. Ay ka, adun lakit di ti bisitam inton bigat. Manang. Awisag to amin asa nga barangay. Tapno naragragsak. Naimbag nga orasyon, nanang. Ada kamin. Agmanuak nanang. Kaasyan na ka ti Diyos, kaloy, manugang ko. Ay na, nasaya at nasapa kayo nga imay. Madamdama pa yamang rugiti birthday party. Narigat ni matraffic. Iso sinapamin ati imay. Ay mabit lang nga. Agpaisagana ak iti meriendayo iti katulong ko. Nanang, pasensya Medyo naladaw kami. Tadapay ngamin inaramid may. Ingkay manganan, Alpha. Agmano nanang. Ala, kakabsat. Ha? Mangan kayo laang tado ti makan. Di na mo inawat ti imak. Agmano ako nakapimanaw matay. Ala, baybay amon. Aw-awatem latan ni nanang ko. Ta-birthday na ita. Aldaw na ita, Rolly. Sakbay nga gawid kayo. Alam day to'y kaloy manugang ko. Take out yo. Nagadumon day tananang. Tado tinaluto. Sayang mo't lang numabanglas. Ay kaya agyaman na karda nanang. Nanang, in kami mutain. Makikiddan kami kada kaloy nga agawid. Agawid kayo lang damdamaga kaya. In kamang isupot itiyawid yo. Sakpay lang ti baunam ngagbalkaut. Si kamot na. Ay, kwa saan nanang? Bala, panawan da kami dito. Sige, abirak kalaw. Umuna kami jirwaray. Agure kami jayain. Ay, agam umaya kaon, abirak. Ay, madamdama pa'y kaloy. Bayam nga umunada nga agawid. Maudi kayo. Sumipngit nga mina nanang. Awan ka doon tayo may isang apo ko yung balay. Alam nga ro dito. Apay dito, kwarta nanang? Naala kon tay pensyon ko idi kalman. Inlasin ko dito para kan ka. Ay, saan ko man nanang? Alakit din, di kagbabain. Di mo ikan iti sabali akay papanan ti kinasayaat ko kan ka. Tapaborito ka ngamin amanugang. Ay na, kasla di ka payla na iruam kininanang. Idi payla agar-aram ka kanyak. Kasjayin ti trato nakin ka. Nagbalbaliw ko man Tagasawat ang aruday. Anda pa'y anaktan. Napay di na lata maawat amanugang na. Napay kagura na latan itag na nayan. Ipadlaw na mga paborito na amanugang. Ala, baybay amon. Di mon panunutan dayta. Nagyaman na tadakal ti respeto kang kuana. Tanusan na ka talaga tutupak. Manang Maya, nataer may sa amanugang mo niya. Ni kaloy, natataer nga adayaw ngam ni Rulay. Ay, keno nampay. Permia. Adayo nga itarayan na daya Ruli. Anya mo daya Ruli nga Saan dang agbagay iti anak ka? No anya ti kinay kayat ni Alpakan kwa na. Kena kapimpintas di anak ka.
Ay, nasingpot nga men, manang. Iso siguro, tikinayat na kun kwa na tikinasingpot na. No siyak. Uray kasanaw ti kinasingpot ti lalaki. Nukas day tumula pa nagrurupa. Ay uray sanon. Anya? Aywan, agluto kan tuman iti kare-kare ilay. Tama kasidsidaak. O sige, manang. Hello, adaa kaloy. Umay kapadigwan iti kare-kare. Wow! Tay paborito na ita, nanang. Ala, sumrat kayo. Ay agyaman na kaloy manugang ko. Nagadayo mati man yung pagpadigwanin, nanang. Ay na, asidagla da ita. Manumula ti 5 minutos at arayan tilugan nga ay. Aywan, napan nagtrabaho ni Susan nga anak ka. Uy, nanang. No kasta, agmay-may saka dito'y balayaw. Uy, nanang. Tanapan mo nag-eskwela dagiti apo ko, yaw. Medyo maulaw ka. Ay, sos. Apay ngay. Kaya't yung taipan kay hospital, nanang. Ay, sanon. Ha? Idaklabit iti sofayo. Kalpasan na, paypayan na kaloy. Anya? Ay, iunkulatan at electric pa, nanang. Ay saan? Taag pa nateng akno ag electric fanak. Paypayan naklatan kaloy. Kaloy, kumusta ti ap-aplayam at trabaho? Ay, awan pa yung arod bakit. Kung nada nga awagan na kang awamatan. Apay no ag-apply kay ti sabali a kumpanya. Kasta ti planok bakit. Ag-apply ak iti agduduma kumpanya. Tano asino ti umuna, mangawag kanyak, di isaw ti pagtrabaho ak. Saan ka adagdagdagan nga agtrabaho? Ang dumakdakkel mo't ngaminan ti gastusan dagiti anak tayo di pagadalan da. Wen, maawatan ka bakit? Barang makastra kak tumot lang iti trabaho. Papa nam, Rolly. Inaman itad ka ni nanang dahito may sa apit sa ginatang ko bakit? Ha? Ano sa ngay aywan ni nanang? Dapat siya ka maawa na tumula manugang na. Wen, kasta ti rumbeng lakay. Imbes aguraom ni nanang, ad-ad-dakit di apakitaam iti nasayaan. Una bakit? Naamiris ko mo iladay takay. Awang maganap po no sa bayak ti panang gurgura ni nanang kanyak. No niya launay at hindi na pangayatang kanyak mat. Nagsingpata mga asawa. Kaya nagagata mo niya. Ala, makaamiris tulat ta ni nanang, Rolly. Apay day tapit sa Rolly. Para kada kayo nanang. Inlak amang kayong gatangan. Naimas day ta. Apay, tiko namjak makaramraman iti kasta. Ilay, umay ka man. Apay aya, manang maya. Alaam day ta ititid ni Rolly. Tapnosan mo't amabainan. Kanum amin day ta pizza. Ha? Nanang. Sa anak ama kapangpangan iti pizza ita. Siopaw ti kayat ko akanon ita. Ag problema ak nanang. Di mo't lang makastrukan iti trabaho di asawak. Kadno talagang awan mastra ka na. Di mo pilitin nga agtrabaho, Susan. Sayang ngamin, ti panawon a panagis-istambay na. Ay sos, amangan mo't no apaum di asawam. Saan tani, amangan no po ba daw? Sapay nagadayo ti lugar da dito. Saan mo't kidi, nanang? Sa nabale, taadamot tay pensyon ko. No agkurang kayo iti kwarta, ibagamla ang kanyak tamang teda. Nakababainan kada kayo, nanang. Imbes ada kami timang tulong kada kayo. Saan? Tabaliktad mo. Awan problema iti dayta anak ko. Makaawat akmat ka. Bayam, tano maawat ko man ang ti pensyon ko. Mangyagak to iti abastoyo. Ay, saan, nanang? Tada pa'y susweldoan nyo, ababaunan nyo. Ay na, adda naka-budget asweldo na. Basta, tulungan kayo, anak ko. Nanang, nagsweldo ni Rolly. Ati papaitid na. Para kano kada kayong. Day, sa anak mo't ngagdaw-dawat kan kwa na.
tulong na nga rod mat kada kayo, nanang. Ay, sanak nga daw at ititulong anak ko. Adda pensyon ko apangalaak iti aramatan me dito'y balay. Kat, iduli nyo tapno adda mainayon iti urnong yo. Bala, awatak day talfa. Ang ibagam ijay asawam, ajak ang daw-dawat ititulong na, wag. Ang mga nomdas to day tapang iboy-boyan na kanya. Saan akas tayo asawak, nanang? Nasingpet ni Rolly. Nasingpet ngam saan mo tagwapo. Kita man na kita anak yaw. Karopro-pa da ti amada. Awan pa'y imalakan kamot. Ay, kaasimot na giti apokokan ka. Takaropro-pa da jay amada. Nanang. Pasensya ka niti panagsasaw. Nga may magbagak lang tagpaisaw. Kita man nagiti anak ti kabsat mo ni Susan. Nagpipintas ka nagtatarda. Takasanaw, mayat ti kombinasyon da nga agasawa. Tagpadada na pintas kan gwapo. Manang Maya, agawid ako maijay lugar me. Tapapaayaban nak di anak ko. Masakit sa kano ti asawa na. Kat awan mga sikaso iti anak da, no ipa-check up na ti asawa na. Manungal daw mo ijay ngay, Elay. Ay, uray makalawas ko manang. No, okay laeng. Ha? Sige. Basta subli ka, ha? Ay, uwan, manang. Sige, talam nga rudan ti sweldom. Tapno adda kwartam nga gawid, Elay. Hello, nanang. Susan, anak. Adda trabaho mita. Adda. Apay ka di. Maditi bagbagay. Nagawid nga may ti babaunan. Ala, sapay adda akong diti ayan ti trabaho. Ni Alfa ngay nga ta. Awan kanuwayan Aywan di asawam ngay. Awan sa trabaho na. Awan, nanang. Adda iti balay. Ibagaman tay supay lati umay. Ilutuan na klaeng. Oray agawid matla adagaws. Sige, nanang. Taawagak. At 20 ka ninyo, nanang. Nangan kayon. Subwan nakakaloy. Diyo ka di ka ba ti agsubo, nanang? Saan nga rod? Subwan Ay, tapno makapanganak kaon. sige nga, Rod. Aga nga kayon, tas subuan kayo. Kaloy. Apay, nanang? Nagtaer ka talaga. Naggasat jay anak ko. Takasken ka tinakiasawaan na. Ay, agyaman nak, nanang. Kaloy. Ne. Narakubdak mo tayo. Kadigdigos ko, Kaloy. Ha? Nabangluak saan ka di. Anya? Arakopan na kumamot. Kaya't ko arik na ti arakop ti ubing ken guwapo akasken ka. Kaloy. Sige, nanang. Agawid akon. Ay, bastos da dyan nga inam, Susan. Ha? Apay? Bakbakatan. Ngumkas dyan kitin teraramidan na. Anyat inaramid na aya. Dinandat na kasulisugan na. Kras na gayam dyan inam. Anya? Manang Maya, manipod si Mang Putak, nakaul-ulimag ka. Apay ka, day. Apay, manang, ada ka di problema? Adda nga rod. Ngamjak mabalin nga ibagakin ka. Takabaabay. Ha? Ay, ibagam barang makatulong Kwa. Ay. Jak nalapdan ti bagi. Pinakita ak iti motibo ti manugang ko. Ha? Asinaw amanugang mo? Ti gwapo Ay, nuapay mat ngamin anak agugwapo. Saan itan? Tanatauhan akon. Manang? Kunak nututupan nak. Ngam saan mat gayam. Iso na ba inanak? Ay, ala, kasanungay numaamuan ni Susan.
Di nakangataguraan. Ay, tsaka mo Ay, kababay. Ape apumanaw kayo, Manang Susan? Agawid kamin ijay lugar da kaloy. Tagbirok iti trabaho na ijay. Kat, kasanon ti balayo dito Ipaabang mi paylaeng, Alpha. Yakar kon dagiti ubing ijay. Ta ijay dan nga agiskwela. Nangyag kami iti groceries, Nanang. Kasusweldo mi kini Rolly. Iso ang nag-grocery kami iti masapsapol yun. Agyaman na, kanak ko. Inggatangan kayo ti payabyab akalugong nyo, Nanang. Di mo paborito yo ti agkalugong iti nalawa. Ay, agyaman na, Crowley. Apag iso, nadadaalan tay sigod akalugong ko. Awan anyaman na, Nanang. Kay kumusta nga tiri inayaw? Kastoy, kanayon akmutan ngagsakit. Basta tumarin nyo ti inreseta ti doktor nga agas kan vitamina yun, Nanang. Wan, ay, awanan. Saanan ang makalagip apo masyar di kabsat mo, anak ko. Busy dang agnig-negosyo iti asawa na, Nanang. Iso ada kami ti mga sikaso kada kayo. Tanag-awid matan ti katulong nyo. Tanakapsot matan. Agyaman na. Kat pakawanan na, Crowley. No di ka kinayat idi para kini Alpha. Ngam ita, kayat kan. Ay kagyaman ak, Nanang. Pakawanan na kumabaraw. Awan dagita, Nanang. Saan kayo maginura? Iso nga ayos lang. Naibaga ti kabsat ko, masakit kayo, Nanang. Iso nga'y mayak. Saan ko akadwan ni Kaloy? Tawan mga sikaso iti negosyo mi ijay lugar da. Susan, anak ko. Kailiw ka una yan. Kat alaak na ito'y agundaway nga agkid daw iti pamakawan. Gapo iti inarabit ko iti asawa iti kalapos. Ay na, awan kanyak day jayan, Nanang. Nalipatan min dayta. Naira na lang abisi kami. Iso asaan kami makapaspasyar. Iso pasensya kayon. Awanan niya man na anak ko. Sana balay. Tadati kabsat mo, kanibayaw mo amang tultulong kanyak dito, Nasayat nga rod no kasta. Ala, agpapigsa kayo nga rod, Nanang. Di yun pakadanagan tinapalabas. Tanabayagan alinipat midayta. Agyaman anak ko. Naragsakak tati amok kaguranak ni Susan nga anak ko ngam nagbidutak. Ti amok na sakit tinakam na kanyak, gapo iti naramid ko iti asawa na. Ngam saan mo't gayam. Nagkidawak nga rod iti pamakawan kat limukay ti barukong ko, tanaragsak kami manan kadagiti anak ko, aging ga kadagiti apo ko. Alakastan, ti pagayam mo, Maya. Tao tayo laeng nga makaramid iti saan na may parbang wano agbidot. Ti importante, nagbabawyam ti nagkamalyam. Kat inlintag mo ti bidot mo. Ti madi, kat no nagbasol wano nagbidot ka lang arudan, di mo pa'y lamaaklon ti bidot mo. At least, inamin mo ti kamalim, kat si papakumbaba ka ang nagkidaw iti pamakawan. Ala, papagayam di tanti nagpatingkan ti pakasaritaan ni Pagayam Maya. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose parity script kan drama to'y Pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo, amin.